Бехъаны цады дамбӕйы дыууӕ хайӕн ис тӕссаг уавӕр. Дон куы ракӕла, уӕд йӕ бон у Алагиры фӕндаг ахӕссын. Сергей Меняйло аппаратон ӕмбырды бабар кодта лӕмбынӕгӕй сбӕрӕг кӕнын донмарыны уавӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министр Кокуаты Виталимӕ ӕрныхас кодта Бехъаны цады куыстытыл. Министр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй доны бӕрц у йӕ раздӕры бӕрӕггӕнӕны онг. Уымӕй уӕлдай ма аппаратон ӕмбырды сӕргълӕууӕг бабар кодта, льготон хостӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыцы фарста сбӕлвырд кӕнын. Ныхас цыд нацпроекттыл дӕр. Финансты министрады информацимӕ гӕсгӕ, фӕрӕзты 70 процентӕй фылдӕр хардзгонд ӕрцыд. 31 декабря мы должны доложить правительству Российской Федерации об остатках, которые мы по той или иной причине не сможем освоить. Но по национальным проектам и, значит, по национальным проектам и госпрограммам такого быть не должно. Такого быть не должно, Борис Борисович. Значит, казначейство, Минфин, понятно, да? По всем нашим органам исполнительной власти. Ясно, да? Понятно все.